Islam watée hana soe putôh, Islam akan jiôh dalam kehidupan. Nyoe takalon nunggu keujadian nyang ban-ban nyoe. Tanyoe hana tajak u teumpat, teutapi media ini telah memberi jawaban, walaupun hana 100% na keubeunaran bak media. Semua beurita uroe nyoe tareumpok meulalui media. Tanyoe uroe nyoe ka hana lé tateubiet di rumoh, tapeugah ureuëng meuninggai uroe nyoe ngon media. Meunyoe na ureuëng hai peucaya, nyang beutôi ka peugah, soe lé meuninggai gampông. Hai syedara tanyoe ka meuninggai, nyang beutôi ka peugah, bék ka peungeut lôn. Nyoe barô trok kujak ka tajiôh bak kuwoe. Nyoe. Malam baroe meuninggai ka tapeugah, takheun lé geutanyoe ngon api tatelepon. Meunyoe memang beutôi nyoe meuninggai, nyang bék ka peungeut, nyan ipeugah bak ngon nyang biasa meukra-meukra, ka ci poto tenda ikeue rumoh. Tabeudôh geutanyoe tadong bak pintoe rot talhong tenda. Lheueh tapoto tenda, óh lheueh nyan tajak trok bak jeurat tapoto jeurat. Óh lheueh nyan tapoto rumoh musibah, takirém gamba nyang tanyoe poto keupada ureuëng nyang tanyoe telepon nyang hai patéh. Akhirnya dia menerima nyang bahwa beurita nyang tanyoe peugah kon tapeuna-peuna. Maka uroe nyoe lé geutanyoe taneuk peugah malée bagi ureuëng nyang mantong malée. Taneuk peugah susah bagi ureuëng nyang na susah. Teutapi wala yaziduz zalimina illa khasara. Bagi manusia yang sudah normal, tenang dengan dosa, dia bangga dengan apa yang dia lakukan. Tajak peugah geupeutreun azeueb bak jih. Ikheun lam até teukeudi geupeutreun azeueb kon kée tok maté kah-kah keumah keuh, peue teuma. Meunan jijaweueb. Tajak peugah bak ureuëng uroe nyoe bék meunan. Bék lagée nyoe, bék lagée jih. Apa yang terjadi bak geutanyoe di daerah geutanyoe? Dalam kabupaten geutanyoe, dimediakan muda-mudi mereka itu dalam keadaan seolah-olah Islam tidak pernah mendekati kehidupan. Nyang cukup weueh tatunggu. Hai mak, hai yah, nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. Hai mak meutuwah kupeugah bak droeneuh, nyang rasa keuneuk maté watée meulahirkan droeneuh, lôn hana kurasa. Hai yah, nyang memang droeneuh yah aneuëk nyang ka na keunoe dalam dunia, nyang meudarah-darah tapak, nyang beukah asoe, nyang teulheueb duroe, teulheueb duroe bak tamita raseuki, itamong duroe lam jaroe geutanyoe, iteubiet darah beukah asoe bahkan na nyang patah tuleueng, deumi untuk tabi keubahagiaan keupada aneuëk. Uroe nyoe aneuëk geutanyoe nyan nyang mereka lakukan, bahkan jangankan untuk membalas jasa geutanyoe dengan item ibadat dijaga kehormatan droe dalam Islam, mereka berusaha sekuat tenaga dijerumuskan ureuëng syik dalam neraka. Meunyoe na ma na yah lam dunia nyoe, teukeudi na ma na yah dalam sagoe geutanyoe, nyang gobnyan hana beuban geuh, aneuëk gobnyan dipeubuet desya. Bahkan geubeuhe geupeugah, "Nyan ka urusan lôn. Nyan ka urusan kah. Urusan lôn, lôn ma, lôn yah. Lôn nyang akan bertanggung jawab dengan Allah." Bang, neucabot tutoe nyan. Mak, neucabot tutoe nyang ka neupeuteubiet. Nyang ka neupeugah bék kajak uroh keuluwarga lôn. Neutobat. Beungéh keu Allah Taala. Tugas manusia nyang beriman dalam dunia nyoe, lagée nyang na dalam Al-Quran. Dan lôn malam nyoe lôn peugah haba, kon keu galak-galak, kon keu pura-pura. Pat ijinieb lôn beudôh lôn jak keunoe. Lôn lingkeue Kuta Krueng, padahai malée jiwa lôn. Lôn tamong bunoe dayah Kuta Krueng. Lôn peutreun mak, lôn peutreun keuluwarga bunoe. Ha, lôn peutreun. Ha, ma aneuk miet, meulôn treun hana. Ureuëng inong dayah neukalon, cuman luwa trét mata. Pakon hana tapiôh, kumaha tateubiet ureuëng teungoh ramé-ramé. Lôn beudôh lôn peulikot, bangai that lôn. Meunyoe kubeudôh kujak keunoe lôn kujak peugah haba nyang ata hana peureulée. Nyang hana peureulée keu geutanyoe bandum untuk seulamat donya akhirat. Lôn jak keunoe lôn iem. Uroe kiamat geutanyong bak lôn lé Allah. Nyoe nyang bertanggung jawab nyang paleng rayeuk malam nyoe kon panitia. Teumasok lôn nyang brat. Óh lheueh nyan panitia. Óh watée tapareksa sama teumandum. Keujadian nyang tanyoe peubuet lam donya nyoe, apapun itu, kita wajib bertanggung jawab di hadapan Allah. Allah neupeugah, "Wahai ureuëng nyang beriman, beuyo keu lôn." Ét na ukuran yo, kon yo keu droe tok. Meunyoe yo keu droe tok, tabeudôh taseumayang, aneuëk ngon peurumoh hana seumayang, nyan hana singgup. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jangan biarkan dirimu dan keluargamu ada tanda-tanda alamat yang akan menjerumuskan dirinya dalam neraka. Hanjeuet biarkan aneuëk peurumoh dalam dosa, nyan bahaya, bahaya ya. Nyoe pat lam kitab nyoe pun. Lam kitab nyoe teumasok salah saboh kitab nyang geutuléh ata nyan, ureuëng nyang merasa bangga dengan dosa, tidak mau bertobat, geupeusingoh-singoh. Alah bah meunan keudeh, singoh teuka na lakoe ubah keudroe, nyan takheun keu aneuk inong nyang teungoh meucewek. Na ureuëng peugah, jih ka ija-ija ngon ureuëng agam kon mahram. Ya peugah bak geutanyoe, alah bah meunan keudeh, dang-dang meukawen. Bah ijak ya mita lakoe ateueh nyang paih, ngon nyan tapeunikah andreuk. Nyan meuseue. Ka meunan keujadian ladub, yue mita nyang cocok. Artinya nyan dosa nyang lagée nyan. Meunyoe andai kata dosa taanggap biasa, nauzubillah, yakhruju minad dunya bila imanin. Hana lé ureuëng nyang ka beuhe neutuléh dalam kitab, nyang pangkat gobnyan Saidul Kutub, gobnyan ahli dalam ibadat, bahkan kasyaf nyan, hana geujak tuléh nyang hana peureulée. Karena dalam Al-Quran ka lheueh geucok gambaran, ka lheueh geubaca, "Huwallahu khalaqal mauta, huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menciptakan hidup dan mati, kedua-duanya berfungsi untuk engkau mencari jati dirimu, supaya kamu mau menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Udeb nyoe cobaan. Semoga kita bisa melepaskan diri, artinya berdamai dengan cobaan Allah. Beumeudarah gapah geutanyoe dengan pemberian Allah. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Peue teuma na udeb na maté dalam dunia nyoe? Tujuan udeb maté lam dunia nyoe, tujuan na malam, na uroe, na malam dalam dunia nyoe, hanya semata-mata ayyukum ahsanu amala. Semoga kalian di saat pulang menghadap Allah, neupeugah lé Allah, semoga gata-gata nyan nyang tateupeue na udeb na maté nyang siat sapoe gata rasa. Yang paling treb adalah berada dalam alam barzakh yang luar biasa, tidak pernah ada berubah sama sekali. Itulah kejadian yang ada pada hari kiamat. Semoga geutanyoe na perlombaan, perlombaan untuk tamita pahala nyang jroh di sisi Allah. Termasuk malam nyoe tasanton aneuk yatim. Tasanton aneuk yatim bacut bak beungoh uroe raya nyang taseumayang di masjid. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Gohlom seb pahala malam nyoe dan gohlom teuntée nyang tapeubuet nyoe geurumpok geubri pahala lé Allah. Meunyoe ridha, alhamdulillah. Meuhana payah tamita lom. Bak beungoh uroe raya, nyoe aneuk yatim nyang cék-cék nyang neupeuteubiet bunoe. Panitia Teungku Keuchik, neumeureumpok lom ngon aneuk miet nyoe. Beungoh uroe raya, neuyue teubiet u masjid. Beungoh uroe raya, neuyue teubiet u masjid. Seumayang uroe raya ramé-ramé, lheueh khatib geubaca khutubah, ka seuleusai khutubah uroe raya, bék ilée neuwoe. Ilôn teumasok kujak keunoe nyan nyang keuneuk peugah bak droeneuh. Bék rugoe teuh. Rahmat ka geujok lé Allah ka na ikeue mata. Tabeudôh geutanyoe tapeulikot, tapeugah jeuet lusa-lusa. Gohlom teuntée seulamat lusa. Aneuk yatim bak beungoh uroe raya geuyue geusuek ulée, geuyue salam, geuyue geusuek ulée. Geuyue jok sesuatu nyang jeuet keuseunang jih. Nan mantong santunan. إن الله وملائكته يصلون.